Jisu u kelaya, krus geinu puo gu chü la. Jisu u kelaya, nieko nu suokecü ki, nie kenei ki zo shierei, cheli hau keliliecie, Jisu u kelaya. Nie pfhe pu meyie zolie, Jisu u kelaya, themiako nie neiliecie, Jisu u kelaya, u kelakelieu ze, themiako ki pu picie, die hau ki kevi jü zo, Jisu u kelaya. Tsali khu 122, 122. U themia peteko kezie nu tuote, kijü kezieu Jisu zo. Kinieluo kikemhie Jisu zieshü zo, kijü kezieu Jisu zo. Puo ki vor di puo die rünyülie, Jisu zie pie a va zie puote, a mhicie ru cie we mo ngute, kijü kezieu Jisu zo. Jisu nu kebako kezie theriete, kijü kezieu Jisu zo. Jisu u chata ro zie si tuo zotuo, kijü kezieu Jisu zo. Puo ki vor di puo die rünyülie, Jisu zie pie a va zie puote, a mhicie ru cie we mo ngute, kijü kezieu Jisu zo. Nie mhicie ketako Jisu ki vorcie, kijü kezieu Jisu zo. Nie rei puo die ze ro nie nu zie partuo, kijü kezieu Jisu zo. Puo ki vor di puo die rünyülie, Jisu zie pie a va zie puote, a mhicie ru cie we mo ngute, kijü kezieu Jisu zo. Tsali khu 151, 151. U Niepuu kekhrie Tsali thelau, tsali khu 377. Tsali khu 377. cie kevau, puo la cie va chü, cie pukeshüko ki razhüta, cie puo kijü kevi nu chülie me, mu süko ki ro puo chüzhüta, cie pukeshüko ki razhüta, cie pukeshüko ki razhüta, cie pukeshüko chü ki razhüta, cie pukeshüko ki ra puo chüta. Jisu Khrista u rhakelieu za nu, kenei se di Niepuu kerüsuo nu kekrotho keba pete kelushüya we. Thie Khedi Baptist Higher Secondary leshüki kechazha kepethako mu kephrünuoko kropuo vor di kerüsuo nu uko kekrotho ba. Vorkelie la uko pezie mu u kenei nu uko zelieya we. Tsiedo kerüsuo teiu nu, Eno Kezhaketuo Belho, Associate Pastor, Niepuu die se zhapu chüshütuo. This morning, we have the principal, teachers, and student of Khedi Baptist Higher Secondary School in our midst. I, on behalf of the pastors and the believers of Khedi Baptist Church, welcome you all to be part of the worship service. It is our prayer that we will have a blessed time together. Tsie uko keze mechü tsali khu 296 kelipie Niepuu rüsuolietuo. Tsali nu uko tashüketuo nie, Eno Neisakuo Nudi mu Eno Khrietuolie Sorhie. Mha kezha tsükeshü Niepuu tseliecie, kijü u krietor di puo nuo ketseshü, puo pu khashükejo kechüko ralie, themia pete la kerei karu khrüshü. Tseliecie, tseliecie, themia puko tselie, tseliecie, tseliecie, themia bu u neilie. Jisu geinu Jihova ki volie vi, ro bu za pu zayie kecü u chülie. Vitsi zo kecü thezie rükelie, pelelie kete ca pie tsütuoya. Kesuo kecü keko puo pelelie ro, Jihova nie kejo vashü nie tsütuo. Tseliecie, tseliecie, themia puko tselie, tseliecie, tseliecie, themia bu u neilie. Jisu geinu Jihova ki volie vi, ro bu za pu zayie kecü u chülie. Puo mha kevithashü, mha kesuo chüshü, u kenei kezhatuo u Jisu di ba. Kemesa u kerüpie u kezha u, Jisu bu tsüki u kita zotuo. Tseliecie, tseliecie, themia puko tselie, tseliecie, tseliecie, themia bu u neilie. balalie vi. Zhapu die bu keshüso di puotei selietuo. Ketho die kephrü, Eno Vitha Tsolie Chielie keweu, Eno Li Zenisanuo Zacu kesau, kecha kechü, Eno Medoselhou Keretsü deacon, Miali pfhe Eli Kehoukhrienuo mecieu. A tsiedo phrüshüketuo liro, Mhasidie thuthe 19, khusokhu 20 nunu 23. Mhasidie thuthe 19, khusokhu 20 nunu 23. Tarhokeshü die rünyülie mu kepetha die lieliecie, hasie n bu mhasi ngulieketuo la. Themia nue mha kekra rhü baya, sisierei Jihova mharhüu rübei thakelie zotuo. Mia pete geinu mengukecüu sü dietho zo thakelieu, mu kejüe kemeda ki vikuo. Jihova khrü keprie kerhei tsatie volieya, sü ngukeliemia khrükhrietatuo, mha kesuo puo gei vorlie lho. Timothi kenie, thuthe 1, khusokhu 3, 7, 9 mu 10. Puotsü gei tsayieu, kethezie mu chü kethepfu keshü. A theva rei, khinhie rei, a kecha nu n rükrakeshü ki, thiedzü a puotsanuoko, puo rüsuo kevor, mu a rei a nu a pejo mo di, puo rüsuoyakezha, Ukepenuopfü thezie kekralie lho baya. Kekreilamonyü, Ukepenuopfü kemichie ruopfü pie u tsü monyü, kekuo, mu kekhrie, mu u kethekerekecü ruopfü pie u tsüwate. Puo u kelalie mu kemesa kekieu se u kieliete. Süu u mhatho la mo, derei puo medou mu u ngukemezhie la zo. Peteko sedekelie mhodzü, Khrista geinu ngukemezhie hau pie u tsüwate. Derei u kelakelieu Khrista Jisu kevor ze di, tsie we süu pie u mhi ngu chüshüwate. Puoe kesia penyüwa di dieliekeviu geinu tsie rietaliekelho kelhou pie u tsüshüte. U Niepuu Jihova mhodzü nu peteko keze nuoketuolie khe kecha chütuo. Hei kemesa kerhei Niepuu Jihova, Niepuu n ruopfü nu hieko ze baliecie, hieko n rüsuotuo mhodzü nu lerwe, Niepuu. No hie mia puo bu rei vo di bavüdo hau pevowa hiecie, hieko ngumezhieshücie. Thie kijüu n rüsuokezhü ze di, Niepuu n kepelemiako n rüsuokezhü ze, n kehou mhodzü nu vor we, n rüsuotuo vor we, hieko bu ketho mu ruopfü nu n rüsuo di n theja ngu phrekelie chücie. Niepuu no hieko ze baliecie. Hei kemesa Puo, noe n kehou gei teicie 100 n kehou ze tuo, n kehou ze vorshü, japie n kehou tsü kevor süsü ze di n kehoue n zayieu la Khedi Baptist Higher Secondary School hauha chülie we, Niepuu, themia kekra bu hau nunu mhasi ngulie. Hieko süsü la n tse n pezie we, thie ha rei mia kekra hau nu leshüki hau nu phrü ba mo, hieko nuonuoko kelhou se n peleshü we, a Niepuu, no hau nunu n zayie chüliecie. Thie hieko nuonuoko, leshüki hau nu phrükeba nuonuoko, hei Niepuu, no japie u kelhou nu shü di uko bu sier di n zayieu pesi pengushücie. Hei Kemesa Puo, uko bu kijü nu mhasi rübei monyü, n kinu kevor mhasi, themia ruopfü chathashüyakezha, kechachie kerhei thapie mia pekieshülieyakezha, mhasiko pie hieko nuonuoko tsüshücie. No uko kepethamiako, hako ha rei kepele chü kethepfushü mu kenei pie uko tsüshü, thenu kemvü pie uko tsüshü di, uko bu themia nuonuo hako ha, nuolhou khrie hau, class A nunu vo di class 12 ketso phrükeba nuolhou hako ha, pete chathapie n chau nu shütuokelie theja pie uko tsüshücie, kepethako kepele chü kethepfushü mu kenei thenu kemvü pie uko tsüshücie. Hei Niepuu, uko donu, n silie kemo, n pelelie moluokecü ba ro, hei Niepuu, hieko n ki chaya, no süko nyü shücie. Hei Jisu geinu mo di, miapuorei Jihova kedi nu volie lhokecü, no n die nu hieko ki pushü ru, Niepuu, no japie, thie n pelelie mo keba, n za phralie mo di baluokecüko tsüshücie, miapuo bu rei hie sie hie ruo chüta hiecie, a Niepuu. Hei Kemesa Niepuu Jihova, hieko bavüdo hau n rüsuokecü nu, no ruopfü peteko nyü sü, hieko se di, Niepuu n za chü pezhaliecie. Noe u ngokecü nu n kehou hau chüpie, kro di kehou puo chüshü ze. Themia kekra bu n kehou nu tsüphrü chü Niepuu süsüla hieko n tshe. Hei Kemesa Puo, thie n kehou nu tsüphrü chükelie, mia kico kitepuo, tekuonuo kerhei prü leshüdau nu u za thupie bate shi. Niepuu mia puo bu rei sünu le mota hiecie, no hieko ngumezhieshücie. N ruopfü bu hieko peteko nyü shücie. Themia vo thor, themia kelalie thor mu, vo khrü di puoteiko pevoya mu, Niepuu no hieko ki pushü, vo kebamia n kedi kechü va jotuo, noe kerügumia tuoi di, hieko le mo keba bavüdo puo nu hieko ki vortuo se, hieko bu tsiedo ha rei, hei mhodzü nu keler pete bu kerhei chau siliecie, kechachie kerhei chau nguliecie, no n kituo. Hei Niepuu no tsiedo n zhapu chüshüketuo, hie pastor kezhaketuo. No n thuo puo kese se, no mhasi mhale kekra pie puo tsü. No tsiedo ha rei n die n nunyüko pie puo pese shü di, puo kese pevor ba tie ru. Hei Niepuu no puo se di n nuonuoko ruopfü pete hüshü, n nuonuoko rüchüshücie, n ki khrükhro lerkecü pete, n kitie zhaprakecü pete bu ruopfü kitsa kerhei thejau ngu phreliecie, n kehou chü pekuoshücie. Zie rei menuo rei noe n kehou mu n merü kebako zelietuo vortie. Niepuu sünhie sü n kehou bu n ya sapfü chüliecie, chü di sier n ze keseliecie. Hieko mia puopuo kecü, he Kemesa Puo hieko co mu rhei kebako pete bu n kekhrie pfhe u ngokecü süu silie di n ze sielieketuo kekuo pie n kehou tsüshü mu tsüphrüko pete tsüshücie. Tsiedo n zhapu kekreicü chüketuo peteko se di n zayie chülie. Mia puo bu rei ruopfü kitsa kenei ngulie mo di meku te di lata hiecie. Kesuo do bu mia puorei keci pezewa hiecie. Kemesa Puo n ruopfü nu hieko ze ba di, hieko bu n kerhei thejau pie hieko vie chü phreliecie. Kelakelie Nazaret Jisu za se di theja hau chashüwe. Amen. defender, you're my refuge in the storm. Through these trials, you've always been faithful. You're bringing healing to my soul. I am not alone. I am not alone. You will go before me. You will never leave me. I am not alone. I am not alone. You will go before me. You will never leave me. Jihova tsie. Kethodie kether kephrü. Zakaria thuthe 1, khusokhu 1 nunu 17. Ketholeshü Thuyie Kesau puo lha 1142. Zakaria thuthe 1, khusokhu 1 nunu 17. Responsive reading is taken from Zechariah chapter 1, verses 1 to 17. Israel bu thenu kedilie nu pukeshü. Darius dikelie cie keniecie, khrü 8-u nu Jihova die Ido cü, Berekia nuou Zakaria siedzekesiu ki vor di pukecü. Süla uko ki pushülie, Krodiko Jihovae puya, rürei a ki vorlie, Krodiko Jihovae puya, sitse a rei rürei nieko kitsa vortuo, Krodiko Jihovae pu siya. Nie puonuoko, uko kirapuo tuota ga, siro siedzekesiko kechachie rhei batuo me? Ziemho kerieu, kier keseko, khrü 11 krüu nu zha 24 nhie, Shebat-u khrü Darius kedi chükelie cie keniecie, Jihova die Ido cü Berekia nuou Zakaria siedzekesiu ki vor di sie. Sitse a sie, A Niepuu, hako kedipuo ga? Siro teigei dieliemia a rüchü kethau sie a ki, Hako kedipuo sicü thapie n kieshütuo. Süsie uko Jihova dielieu myrtle sibo donu kethau rüchü di sie, Hieko kijüu gei rühou vowate, mu hari, kijü pete nu rei mene chüi ba zo si. Sitse Jihovae teigei dielie a ze kerüchü kethau gei kemenuo mu thu kepeluo dieko pushü. Mu seyie rüchü kebako gei a nei mo thor bate. Kekreilamonyü a nei mo za bakecü ki ukoe mha pekakecüu chü pesuokuoshü. Pete, cierei pu sashülie, krodiko Jihovae puya. A nadiko kinyi bu kechu keli chü lalietuo. Jihovae Zion thu peluo latuo, mu Jerusalem keda lalietuo. Mha se Niepuu tsütuo di se kevorko kengulietatuo, chalie chüshükebako thenuko. Mhako kengulieta liro uko ketshe tsali chütuo. sie tha prelietuo be, uko. Jakeshü Jihova tselie, kijü kelhouko puo tsecie, teiteiko rei puo tseliecie. Puo nuo mu ruopfü tseliecie. Amen. Balalie. Kepesikecü teiu kehou nu kethupfü bu puotei selietuo, mu puo se kewa shie, Pemo Kephrü Primary Class mu Choir KBHSS bu puotei selalietuo. Now the time will be given to the church secretary for the information, and after which primary class may take the time for recitation and KBHSS may take the time for the choir. Khrista u rhakelieu za nu kenei se di peteko kelushüya. Tsiedo Dr. Rukovilie, Pastor, Eli Neingulanuo Khromo, Eli Mhasivonuo Chielie, Eli Nurhengunuo Zacu, Eno Vizovotuo Kire, mu Eno Khriephretuolie Sekhose uko Chüziema Baptist kehou nu zapu chüte, kecha nu uko va rükra bacie. Kemesa kiya chütuo keba, Ruovi Vor, Enoli Keneisede mu Engineer Keviletuo Yiese unie nuou, mu Mengusanuo, thenie zha 23 thehesie ba puo ki Baptist Mission Church nunu unie kiya chülie, mu BMC Convention Hall nunu thehe chütuo zhie, zapu hau la, u kehou tsüphrü kehoupuo bu rei vo kepekro mu japie unie tsüshünu di kikru kitsatie nu kieshüyawe. Khedi Baptist kehou Khikha rüli zuko khriesarü teisozha va seu, thie thehesie ba 4 ki, Khikha rüli zu Fellowship kehoukiu nunu kehoutuo zhie, kepelemiako bu kecha nu uko va rükra ba nuya. Vorketuo zha kecha kehou zhü, kechükenyü thekeyakezha doctorko mu nurseko la chatuo, puotei thevatie ba 5. Vorketuo Niepuu zha du Reverend Pelhousehou Belho Niepuu die se zapu chüshütuo, kecha chü ba di peteko la vor theja nguliecie, nieko pezie. shall sing his beauty, the King in whose law I delight, who lovingly guarded my footsteps and giveth me songs in the night. Redeemed, redeemed, redeemed by the blood of the Lamb. Redeemed, redeemed, his child and forever I am. Redeemed, redeemed, redeemed by the blood of the Lamb. Redeemed, redeemed, his child and forever I am. Die kepu teiu, kepukeshü kemhie di tsiedo Niepuu die se zhapu chüshüketuo, Eno Kezhaketuo Belho, Associate Pastor, tsie puo bu die kepu teiu selietuo. Almost a decade ago, I had the privilege to serve the Lord as the chaplain of Khedi Baptist Higher Secondary School for 4 years. And in those 4 years, there was a certain year where the class 10 and the class 12 combined form one of the best school choir. And today, without any reservation, I would like to say to you that you are no lesser than that batch, especially with your numbers advantage and the well-arranged sound system. So congratulations and thank you, Khedi Baptist Higher Secondary School Choir. And that goes for the primary section, the soloists, and all the teachers. Thank you for your presence. Thank you for your contribution. Tsiedo uko kepuketuo liro, Gamaliel dze puo zhapu die, puo die kro puo keputuo di le tha. Mhakechüko thuthe 5 khuso 33 nunu 34 phrüshü liro, puo die kezha kro puo se di pukeshü, Luk-e Mhakechüko leshü nu thupieketuo hau se kezashütuo. Mhakechüko leshü phrüshü liro, uko Kepenuopfü kimhie di themia se di mhachü shi, mu apostleko kiekelieko se di mhachü mu kimhie di uko rüguo shikecü kekra sa ngulietuo. Hateiu nu, tsie puketuo, thuthe 5 khuso 33 mu nunu 42 haki ha phrüshü liro, hateiu nu apostleko teze vor di nu uko nie kechü keba tei puo te. Uko bu Jisu Khrista dze pu hiecie idi hamhodzü rei uko ki putuo. Ukoe Khrista dze putuo zo, sikecü la phichükezhako, thezho kepethako, Sadukiko mu Farisiko, hakoha keze kro puo chü di Sanhedrin iya. Sanhedrin we uko kieshü di nu, uko nie kecükecü, uko dze kecükecü tei puo nu, Gamaliel we lekelie mu sikelie huo se di kechathakeshü dze hanu thupie zhü. Gamaliel supuo ga, Gamaliel-e Farisimia puo, puoe Paul kepethau kecü Mhakechüko thuthe 22 khuso 3 nu ngulietuo. Paul-e pukecü Gamaliel dzie nunu leshü phrükecü haha pu. Siro Mhakechüko thuthe 9 khuso 1 nunu 2 phrükelie ro, Paul dze pu lakecü nu, hateki Saul, puo dze pu lakecü nu, puoe phichü kezhau, zievo kezhau, a zha nunu, puo authorization nunu, puo o ikecü geinu, puoe Khristamia pechü penyükecü, mu pechü penyükecü hauha Jerusalem nu rübei mo di Damaska nu vo di nu Khristamia teze vor di Jerusalem nunu pechü penyütuokecü nu le se di nu, phichü kezhau high priest-u puo permission pikelie, puo bu puo a zha khashü di nu, puo die o kecü khashü di nu, puo mhatho chükecü dze ngulietuo. Kiüdi nu, Farisi mu phichü kezha high priest-o dze pu ba ga liro, mhayo puo bie kemetsü sashünyü kecü la puzhie. Farisiko mu Sadukiko liro keze kro puo chülie di Sanhedrin. Mia pete mo di mia kro puo ler di Sanhedrin hanu kepekroya. Mu Sanhedrin hauha liro kedipuo ga liro, ukoe thenie kecüyakezha kro puo chüte. Mu Saduki rei, mu Farisi rei uko kro kekrei tuokecü kro kenie. Derei Paul we kimhiekecü kelhou puo nunu lhou ga, mehoshü liro puoe Farisimia puo dzie nunu puo kepetha die hakoha lielie. Derei puo mhatho mhachü chükecü liro high priest puo, zievomia puo bu puo mhathoko authorize shü o ikeshü chüshü di puo mhatho chü. High priest hakoha, zievo kezha hakoha, puo krau liro, mia pete mo, derei puo krau liro, Sadukimia. Mu Saduki hakoha liro, Farisiko ze kekrei tuo, mhakro puo nu kekrei tuo. Uko kepu sakero mhakro puo metsülietuo. Gamaliel, puoe Farisimia puo. Mu Ketholeshü nu phrü vo liro, Farisiko ha Jisu Khrista ze kepetsu si tuokecü rhei puo sa ngulie. Puotei kekra tsatie, ukoe Jisu ngumvü. Mu Jisu zo shierei Farisiko se ketharayakezhako idi pu. Süsie Jisue pu sakecü nu, Ukepenuopfü mhodzü nu kelhou hamhiekecü, ketherakecü kelhou se lhouyakezha hako se kerütse zo ikecü rei thupie zhü. Farisiko mu Sadukiko hakoha keze puo chü di Sanhedrin hauha chüya. Mu Sanhedrin ha Jisu tepie guwaketuo teiki zo shie uko zha uko mese puo nyi. Ukoe vo Pilat dze kese, mu hateiki Jisu yapie mekecü, Jisu petsukecü die pu di Jisu tepie guwakecü nu, uko rei uko mese puo nyikecü rei Niepuu die phrüpetse sa vo ro süsü ngulietuo. Farisiko mu Jisu haidi ketherü tuokecü, kepetsu tuokecü rhei puorei ngu. Derei puotei hanu zokecü we, Farisiko zo shierei Jisu ze kepero la bakecü kro puorei ngu zo. Luk thuthe 7 khuso 36 mehoshü liro, Simon kecü puo Farisimia puo te, puoe Jisu ze hie tuo di puo kie. Luk thuthe 11:37 nu meho lashü liro, Farisimia puo Jisu ze hie latuokecü dze kekrei puo sa ba di ngulietuo. Süsie Luk thuthe 12 khuso 1 nu mehoshü liro, Sabat puo nhie Jisue Farisiko krütamia puo kinu hie tuo di vokecü dze ngulie. Hako ha zo kemo, Mhakechüko leshü nu phrüsashü liro, Luk thukeshü leshüdau, Mhakechüko thuthe 15 khuso 5, 23, 6 nu phrüshü liro, Farisi kro puo Khristamia chütakecü, Jisu Khrista kepelemia chütakecü, phrüpe de leshü liro, phrüpe su leshü liro, uko Jisu Khrista kepele nu vorkelie dze thupie ba di ngulietuo. Sadukiko liro kro kicü puo ga, Saduki hakoha liro pu ba cü mhie high priest, zievo kezhako, süsie hakoha ro kenyi kro te aristocratic families, süsie merchants, lhithomia kro puo. Mu lhitho chüyakezha hako liro merchants hakoha liro chazou nu thelhi chüya sikecü la uko kinyi rei zha phikecü, vi phikecü rei pu. Farisiko liro kikecü kro ga hakoha liro thezho kepethamia kro puo te. Mu thezho kepetha kro hauha liro u kinyi rei kenyitho kro puorei ba zo, derei u kinyi thau rei kekrei sekecü kro puorei ba. Hakemhie di Sadukiko mu Farisiko rei uko tha kekrei. Uko tha kekreikecü rübei zo kemo, uko kepele rei kekreikecü rei ngulie. Farisiko liro themia siata ro rheilietuo kecü, mu siedze puo bayakezha. The Pharisees believe in the resurrection and the afterlife. Derei Sadukiko liro hauha peleya mo. Farisiko liro teigei dieliemia bayakezha pele. Derei Sadukiko liro teigei dieliemia bayakecü pele mo. Sikecü la tsie keputuo keba leshüu, Mhakechüko thuthe 5 khuso 33 nunu 42 haki ha mehoshü liro, Sadukiko mu Farisiko vor di kerüchü keba tei puo nu, Gamaliel we uko die kekrei bakecü puo nunu sier di, apostleko petsu phre bata zo uko pete, derei sier di die pukeshü geinu mha kekra vümhekelie, mha kekra bie kerükelie, hakecü puorei ngushü. Themia, kijü mhasiu le pezha thorta, puothuo puothau le pevi thorta, puo krüta, puo pehepeyu, morei puo mhasiu le pezha thorte we liro, kethou ngu rhewaya, kethou ngu jowaya, mu sikecü rhei puo, Sadukiko kelhou nunu rei ngu. Uko kinyi vi phi bate, uko tha rükrie phi bate, ukoe zievo thau nu rei bate. Mu hakecü tei puo nu, apostleko se zhapu chükeba hauha kethou zokecü sü ngu jowate, ngu rhewate. Themia, uthuo u meho thorte we zo shie, kethou ngu rhewayakezha hanu ngulie. Gamaliel we hateiki, apostleko pechü batakecü la puoe, uko yapie ketuo la mha pu mo, derei sier di pukeshü, thakie kenie se di nu, uko ki pushü. Mu thakie kenie pukeshü hanu, puoe, themia kitsatie nu vor zo shie hako he mha puorei chü morei ci di ze jütatuo le. Derei Kepenuopfü kitsa nunu vor we liro, Kepenuopfü thuo pethoshüte we liro, themia kevi kekuo geinu mhakipuo nunu rei hakoha vümhekelie, morei bie pejükelie ba mo zo. Sikecü monyü Kepenuopfü ze keperhie batatuo mu, menuolie morosuo ho, idi pie ketarhoshü. Gamaliel thakie kenie pukeshü kerieu liro Theuda kecü puo se di thakie chüshü. Theuda kecü themia hauha kikecü puo ga, Niepuu die nu phrü vo liro Theuda kecü hauha puothuo puo se mia puo di nu kie parkecü mia puo te. Puothuo puo se mia puoyakezhamia puo. Sü phrü pesülie liro, puotsau liro, puothuo puo se siedzekesimia puo idi pukeyakezha puo. Mota liro puothuo puo se Messiah rhei nunu vor ho kecü se di pu bayakezha themiau takecü. Mu puothuo puo se mia puo di nu, puo siedzemia mia 400 mese rei pie puo siedze chükecü pu. Puo dukhriwa, siro puo siedzeko tsürie tuo di nu puo dze sisa mote, puo siedzeko dze rei sisa motakecü pu. Ketholeshü nu hazie phithu mo. Derei leshüda kekrei nu thedze hamhiekecü puorei thu. Teisozhako, khrülhouzhako vor di hauha ze kekhetuo mo. Derei Theuda kecü dze puorei thu leshü kekrei puo nu. Mu Theuda dze pukecü hanu hamhie kemhie se. Mu hau rei ta zo mo ki shikecü, teisozhau thu ketherükewau sie hau rei ta zo mo ki shikecü mia huo sürei puya. Fadus kecümia puo ba, mu Fadus kecü hau liro Judia mho kezha chü ba si hateiki. Judia mho kezha chü keba teiki, hateiki Theuda kecümia puo sier mu Theuda kecü hauha puothuo puo se siedzekesimia puo üdi puothuo si. Puo siedzemia kekra puo siemedzi, mu uko bu nu uko vinya vira, uko pfhemenei, hakoha chüpielie di puo siemedzi di tuo se uko Jordan rünu cükecü dze pu. Jordan rünu cülie liro kedipuo chütuo ga, puoe pushütuo, mu pushü liro Jordan rü kho kenie chüta di uko sünu rü di nu tuo palietuo kecü dze pu. Haidi nu tuo kezhü teiki Fadus, Judia mho kezha chükeba Rommia sorkari sü chü di kezha chükeba hau liro thedze hakoha sishü di puo nei mota, sikecü la puo rüpfhünuo, gora seyakezha rüpfhünuo cavalry hakoha ketseshü di cü di nu, Fadus we themia hako ketseshü di cü di Theuda kecü telie. Puo siedzeko rei telie, mu Theuda teze vor di puo vo ziewa di puo se vor di Jerusalem nu zasi puo chüshü. Puotei puo sie, puo siedziko tsü reta mu thuota siaketa sie puo siedziko dze rei sisa mota. Pu ba tsümhie di, leshüda kekrei nu thupieketuo, teisozha khrülhouzhako vor di ketholeshü ze kekhetuo mo, derei mia huo pukecü, huo thu ketherü ba di nu haita mo kishi, thedze hauha puo zo mo kishi ikecü rei pu. Mia huo pu lakecü, ketholeshü dze vachayakezhako mia huo pukecü, thuota kekrei puo dze pu balie vi zo le, idi pu. Gamaliel-e thuota dze pu, sidi puo siedzi kro puo pesielie, derei puo siaketa sie, themia kinunu vor zokecü la haue mhapuorei mo di, se mhapuo chülie mo di, mhapuorei chülie mo di, sidi ze jütakecü süsü pushü. Gamaliel thakie kenieu pukeshü liro, Juda Galilu, Judas the Galilean, hauha dze rei pushü. Judas hauha liro, Juda kecü themia hauha liro kedipuo chü ga? Hauha liro, Rommia sorkari ze keperhie shie. Rommia sorkari kedipuo chüshü ga, Rommia sorkarie khriezhanuo khroketuo la thezho kesa puo rhüshü. Mu hateiki Juda liro hauha ze keperhie, hauha ze kepetsu, puo siedzi kro puo pesielie di hauha ze kepetsukecü mhatho chü. Khriezhanuo khrokecü tei hauha liro, vor di Luk thuthe 2 khuso 1 nunu phrüsakelie liro, hateiki kimhie shikecü dze kro puo sa silietuo. Luk thuthe 2 khuso 1 nunu phrükelie liro hateiki Jisu kepenuo dze thupie ba di ngulietuo uko. Mu Mhakechüko leshücie pukeba hauha, Juda Galili nu kevoru dze pukeba tei hanu, Jisu kepenuo teiu ze kekhie ba mu hauha liro kimhie di ga liro, Jisu penuoketuo teiki, hateiki Rommia sorkarie, Augustu Kaisar-e thezho puo khashü, die puo khashü, thezho mote die puo khashü. Mu die hau khakeshü ki themia pete bu u za thuketuo die hau khashü. Mu kikecü puo la u za thutuo ba ga liro, khezhanuo khroketuo la. Khezhanuo khroketuo la u bu u za ru hauha chü. Hateiki Ijiptmia liro teicie 14 metsi theza thuya si. Teicie 14 metsi Ijiptmia theza thuya. Mu sikecü la Ijiptmia zanuo chükeba Siria. Mu Judia rei Siria khrokeba rüna seyie rüna puo te. Siria liro, Nagaland ta liro, Judia liro Kohima takecü, morei Mokokchung takecü rhei puo te. Sikecü la Augustu Kaisar-e die hau khakeshü ki Judia peteu nu theza thu morosuokecü, Siria peteu nu theza thu morokesuo tei hanu, ukoe theza thuketuo mhatho hau liro khezhanuo metsü di khrolieketuo la. Mu süe vor di Mhakechüko leshü nu hauha ze kekhie ba. Thezho kesa puo, die kesa puo khashü. Die sü liro, u bu theza thu morosuote, mu sü liro theza thukelie geinu khezhanuo khroketuo la. Juda, Galili nu kevoru puoe, hauha ze kepetsu, khezhanuo khrokecü mhatho hau ze puo siedzi kro puo pesielie di, they rebelled against the Roman Empire, the Roman laws. Uko hau ze kepetsu, sikecü la puo dukhriwa, sikecü sie hauha dze rei sisa mote, haidi nu ze jü late. Sikecü la Gamaliel-e thedze hanie ha se vor di kekhie di nu, themia kitsatie nu rhüpar we tsü sie, puothuo ci di jüta zotuo le. Uko apostleko pechü vorte, mu tsie uko pechü laketuo dojü chü la morei, themia kitsatie nu vor we tsü sie, tsie we uko krütau, Jisu Khrista siate ru, tsie we uko krütau ba mote ru, tsie puo siedziko zokecü we, themia kinunu vor zo we tsü sie, hako ha ci zo di jütatuo, ikecü se di, uko kehoukebau nu themiako ki pushü. Süsie puoe pusakecü liro, mu die kezha se puo. Kepenuopfü kinu vor we liro, mha kehoupuo chü ba rei bie pejülie lhote. Kepenuopfü kinunu vor we liro, uko Kepenuopfü petsu thate ho, ikecü sürei pie puo kro tarhokecü, chathakecü ngulie. Kepenuopfü kinunu vorte we liro, themia kekuo se di bie pejülieketuo ba mo. Sikecü monyü Kepenuopfü ze keperhie bate mu sünu menuoliecie, idi puoe Gamaliel we puo kro Sanhedrin nu kebako tarhokecü hanu ngulie we. Uko die hako ha rünyülie. Gamaliel we apostleko yapiekecü la die ha pukecü Ketholeshü dze tsa va chayakezhako sikecü pu mo zo. Gamaliel we apostleko yapiete kecü rhi puo nunu rei pu mo zo. Derei die hako ha pukeshü sie, kro hau we Sadukiko, Farisikoe kro hau we mhakro puo nu dzülerta sidi, hamhodzü rei apostleko vüwakecü di nyi. Derei hateiu nu zo shierei, uko bu Jisu Khrista dze pu la sa we liro uko vü laketuo, uko vüwaketuo süsü pu. Mu uko vükecü hau liro Judamia zho nu, siezha kere se puokecü pu. 40 lashes less one idi puya. Puotsa zhakhra keretho puo. Va 39 u vüdo mu kekratho nu va 40 u vüdo. Hazie vü lho u zho puo baya mu sü siezha keretho pie uko tsüshütakecü, 40 lashes less one. Siezha keretho pie uko tsükecü süsü pu. Mu hau pie uko tsü laketuo. Uko Jisu Khrista dze pu la sa we liro, siezha hakecü pie uko tsü laketuo süsü pu. Mha kedakecü, rüphikecü puo pie uko tsü mota zo. Jisu Khrista dze putuo mo u vü latuo ga? Siezha keretho pie u vie chü latuo ga? Kra latuo ga? Mha rüphikecü puo apostleko bu kedatakecü hakecü puo nu ngulie. Kethou silieta liro, Kepenuopfü supuo sikecü silieta liro, Kepenuopfü kekhrie kidepuo za sikecü silieta liro, hauha puketuo michie motaya. Kepenuopfü khrüprei nu lhouketuo re motaya. Apostleko rei mu kepele kro zo shierei, hateiki uko thau mehoshü liro, uko tha suo sekecü tha puo nu ba zo. Kisükinyi tha rei mia de mo. U tha kevi puo nu mehoshütuo liro, u tha rei kevi puo nu ba mo zo. Mia khrükhro lhou ba, mia bu u kekha se ba, krüta pehe peyu, kerükrie tha puo nu ba di mha mezalieketuo tha nu ba mo zo. Sizorei ukoe kethou siliete, Kepenuopfü supuo si siliete, sikecü la ukoe kelhou hauha se di lhoushü. Siezha kere hauha pie uko gei shütatuo rei, ukoe kethou nu thalietuo kecü sü pevielie, sü se lhoutuo kecü pepilie. Sürübei zo kemo, uko mia uko pechü penyü shütuo kecü die hauha la uko nei kuokecü moro sa mota. U vüwatuo shie kecü hauha dze sikelie ki apostleko rei mu Khristamia, hateiki Christianko zo shierei, they were more happy when punishment were to be given to them if they proclaimed the word of God, if they were proclaimed the gospel. Uko nei kuokecü moro sa mo. Kiüdi ga, kekreilamonyü ukoe siliete, leliete. Dieliekeviu zakecü la, Khrista zau puketuo la, kemezhie shüketuo hanu, Kepenuopfü rei uko sa phrüpie sünu shüshülieketa la. Kepenuopfü rei uko kedaliete, dieliekeviu zaketuo la, Khrista zau la kemezhie shüketuo nu, Kepenuopfü rei uko sa phrüpie sünu shüshülieketa la, ukoe süsü lelie di nu, uko nei thorta zo. Thakie kevi se puo hanu ngulie. Rejoicing in your suffering. Kemezhie keba ki rei u nei bakecü, Khristamia kelhou hako geinu ngu pevi selie. Themia puo Kepenuopfü kekhrie ketho silie, puo kezha puo kevi hakoha si metsülieta zo shie. Dieliekeviu zaketuo puo nou tsopfhü motaya. Kethou nu thaketuo puo nou tsopfhü motaya. Puo tha, themia mhi ki, kijü mhi ki, vi mo nhie, tha chüte nhie bakecü nu zo shierei, puoe hanu thakelie la puo tha vitakecü, hanu thakelie la puo zhakhra kevi puo batakecü süsü si tuo di nu, kethou nu thalieya, dietho thalieya, miatho thalieyakezha kelhousuo hako geinu rei ngulie we. Ketholeshü tsa vachayakezhako Gamaliel dze pu lakecü nu, Gamaliel dze pu di nu, thakie chüsakecü nu, Gamaliel-e puo nou sükhrie sühieliekezha mia puo te le ikecü rei pu. Themiako u noupfhü nu yie se di apostleko pechü penyütuo, uko gei u khie putuo, uko gei u zosuotuo kecü dojü chükezhü ki zo shierei, Gamaliel-e puo nou dzü zo di nu, themiako rüguolie, themiako kekhalietakecü süsü pu. Sikecü la Gamaliel-e mha kesi kethomia puo zo le ha. Puoe Farisimia puo mu puo nou dzü se zo di mhako mezalietakecü süsü pu. Puoe ketho kedipuo sikecü rei sitakecümia puo zo le ikecü rei pu. Kekreilamonyü puo diepu nu, if it is from God, no human power can overcome it. Kepenuopfü kitsatie nu vorte we liro, themia kevi kekuo nu mha puorei chü di hauha bie pejülieketuo ba mo zo ikecü süsü pu. Puoe Kepenuopfü puo ba zokecü süsü si tuokecü mia puo ikecü rei pu. Ketholeshü tsa va chakezhako hamhie di puo tshekecü die huo pu. Derei puo tha puo melekecü die puo kenie rei pu. Puo se di kezashütuo. Gamaliel se mia nei chüyakezhamia puo ikecü rei pu. He is an appeaser. Compromise chüyakezhamia puo, khriekecüyakezhamia puo, sikecü rei pu. Peacemaker mu appeaser liro kekreituo. Kro kenie keze suo ba di nu u bu kezevi lakelie, peacemaker chükecü haue positive, puotoukecü nunu chülieya. Derei appeaser hau liro mia nei chüyakezha, ketho se di ketho chü mota di mia nei chüyakezha die. Sikecü la, he is an appeaser ikecü rei pu. Sikecü la Gamaliel-e puo mhasi nyi si zo, puo krüta puo pehe peyu rei vi seta zo. Mia puo die puo pfhe rünyüliekevi thau nu bata zo. Derei puoe mia nei chükecü thau nu bate, ketho nu thatsi thatso shülie mote. Mu Ketholeshü tsa va chayakezhako pusakeshü nu, themia hakecümia, puo kro la kemichie ba, kehou la kemichie bakuoya ho kecü süsü pu. Themia nei chü di lhoute we liro, themia nei chü di kehou tate we liro, süue ketho puyakezhako, mhodzü u nei kemo puyakezhako ki rei kemichie bakuokecü süsü Ketholeshü tsa va chayakezhako sidi pushü. Gamaliel puo kevi kekra rei se di thakie chüshü mu puo thachü puo kenie rei se di thakie chü di thie uko bu mhasi salie. Therie nu pushüte Gamaliel we Paul kepethau. Paul we puo dzie nunu mhasilie, mha kekra silieta zo puoe. Mu kepethamia puo, mu kephrünuomia puo kelhou hau se di thakie puo kenie rei chü di mhakro puo pusashünyü. Paul we Gamaliel dzie nunu mhasilie, kepetha kevitho puo dzie nunu mhasilie, mu puo dojü chülie. Derei puo kelhouzho liro, morei puo mhatho liro, kikecü puo nunu chü ga, Sadukimia puo khrükhro nu mhachü lakecü, high priest puo khrükhro nu mhachü lakecü, zievo kezhatho bu puo authorize shü di nu o kecü die sü khashü di puo bu vo di Khristamia pechü penyü lakecü mhatho haha chü. Themia kelhou nu hakecü nyi phre. Hoki puo mha ketho silie rei, mha puotou silie rei, puo kelhou se kekrü lawayakezha sikecü tei nyi. Hoki puo ketho si tuolie mota rei, hoki puo kemeda puo pie puo mhasi chülieta rei, Kepenuopfü puo kiekeshü pfhekholiete we liro, ketho nu lhou lalieya. Uko kepele kro idi uko thuo uko kieya. A rei Khristamia puo te idi süsü phrakeliemia phre. You consider yourself a Christian, but have you lived in the truth? Ketho nu lhouya mo ga? Hau geinu kekreikecü partuo. U background, thiedzü kedipuo, rünyülie kedipuo silie shikecü sürei mha kemeyie puo zo we. Derei süki meyie kuokecü liro, thie Kepenuopfü u kieyakezha mhasiu nu, we sünu pfhekholie mo gakecü, hauha meyie kuo. Paul we Gamaliel dzie nunu mha kekra silie. Phichükezhau a zhakhro nunu mha kekra chü. Hakoha puotou mokecü kro puorei nyi. Khristamia pechü penyü, derei Kepenuopfü puo kiekecü teiu nu, puoe sü si metsülie, kielie, puo kelhou, puo mhatho puotou mo tuotakecüko geinu rüreilie di nu, puoe dieliekevi zakecü nu, Khrista zhapu chükecü mia vithomia puo chülie. Gamaliel dzie nunu leshü phrükecü la, Gamaliel we kethu keru do kekra pie puo pethashü mecie. Mu sikecü nunu Paul rei Ketholeshü Kesau nu puo mhathoko liro, kekra tsatie Paul mhatho, mu hakoha geinu thie Paul we zhapu kezha chüliete we. Puo kelhou teiki rei, puo kerhei teiki rei, zhapu kezha chüshü. Mu puo kijü nu ba moketa shierei, tsie ketso zo shierei puo mhathoko geinu, puo mhathoko geinu, zhapu kezha chü ba, uko pete bu nu, puo mhatho geinu, Niepuu supuo shi, Kepenuopfü supuo shi, Khrista supuo shi kecü, hakoha si pevilie zhü. Themia kehoupuorei, hoki puo morei hoki puo, lhourhewayakezha puo phi meshükelie tei nyi. Derei Kepenuopfü puo kekiu pfhekholiete we liro, mu ketho nu lhoutuo kecü puo dojü chüliete we liro, Kepenuopfü süse di mha kezha chüshüya. Themia ketho nu lhoulieta liro, ketho kedipuo shi mu kemedau kedipuo shi, keviu kedipuo shi mu kesuo kedipuo shi haha si kekreilieya. Themia hoki puo, si kekreilie motayakezha thakiyo puo kepushütuo. Hoki puo themia mu themia kepetsu bataya. Themia mu themia keperhie bataya. Derei ketho kedipuo shi kecü silieta liro, themia keprülitayakezha hau nu, huoniehuo thepesuowaya mo. Derei themia keprülikecü tei nu, discernment, mhale kho kekreikelie hauha nyilieya ketho silieta liro. Mu kesuo geinu haitaya lekecü süsü silieya. Kesuo bu nu, themia thachükecü sewa di nu, themia thachüu selie di nu, themia mu themia bu kepetsu keperhiekecü pesiewaya. Derei ketho siliete we liro, themia mu themia kekhrielieya. Mhatho we petsu zhüya zo, kesuo we petsuya zo, derei themia mu themia kekhrie di huoniehuo rüguolieya. Hoki puo, Khristamia idi kilieta zo shierei hoki puo, themia mu themia donu huoniehuo ngumetsükecü pesiewaya. Huoniehuo thepesuokecü, huoniehuo ngupie u rokecü pesiewaya. Kesuo bu hamhie di nu, u kehoupuorei sewayakezha tei nyi. Derei ketho nu lhouliete we liro, Kepenuopfü kekie mhasiu nu pie u vie chüliete we liro, kesuou petsulieya mu themia khrielieyakezha haha ngulie we. Kepenuopfü die hau nu phrükerkecü, Luk we, Luk leshüda dieliekevi leshüda rei thushü, mu Mhakechüko leshüda rei thushü. Luk leshüda thukeshü ki zo shierei, Jisu kepenuo dze thukecü ki zo shierei puoe, Augusto Kaisar dzeko pede di huo thushü. Vor di Mhakechüko leshü nu zo shierei, Gamaliel pie thakie chüshü mu puo Gamaliel thedze kenie se di thakie chü di, puo kro chathakeshü hakoha rei pede se di thushü. Luk we leshü thukecü ki hakoha pete thu pede mota rei hapuorei mo. Kepenuopfü kekhrieu silie vita zo. Derei Luk we puotsa puo la hakoha sa thushü. Mu puotsa so liro, to show that God is a God of history. Kepenuopfü sietse nunu puo mharü puo nyi di nu chü vorta zo. Themia kelalieketuo la puo mharü puo nyi di, puo mhatho puo sie puo puo di chü vorta zo. Mu sünu, kepele kro rei se di mhachü zo, pelekemo kro rei se di mhachü zo, Rommia sorkari, Rommia kedi rüvie ha rei se di mhachü zo, Farisiko, Sadukiko rei se di nu, puo dieliekevi hauha pie pesi pengu pevi kuoshüketuo la, ketho kemo hailie, ketho hailie kecü pie, thie puo kepele kro chathashüketuo la, themia chatha pevi kuoshüketuo la, hakoha pete Niepuu die nu thupietuo. U pete rei u zha u mese puo nyita zo we. Mu kesuo bu u sewa we liro, kesuo ra khrükhrolie di uthuo u mhasi le pezhata, u thau le pevite we liro, we Niepuu zhapu kechü nu chütuolie motaya. Derei u khapie Niepuu tsülie we liro, u tha vi ba ro chü pevi kuolie vi. U tha mi devi mota rei, süzo rei Niepuu we Niepuu khrükhro lhou ba we, Niepuu kekuo si di lhou we liro, we u tha mi mhie mo balie vi kijü nu kelhou ki, derei sü se di Niepuu we mha kezha chüshüya, mu sükemhie apostleko kelhou nunu ngulie. Kepenuopfü bu japie uko tsü, ketho nu lhoulieketuo pie, u mhicie chü di nu, Niepuu ze kepero di lhoukeliemia chü phrecie, Niepuu bu japie pete tsücie. Pastor Pezie. Thekha tsali khu 372. 372, tsali krütanie bu uko ta lashütuo. Ngulieta ro shie me. theja die bu n kezie pie, kijü mhodzü kezha ki shü, kezei nu rühouketuoko mo, bu n geinu Niepuu silie. Kepenuopfü pie kevor ra, ki-u kezei sü lewatuo, teisi pie teiso tsüwaya, kejo kecü pecüwatuo, theja die bu n kezie pie, kijü mhodzü kezha ki shü, kezei nu rühouketuoko mo, bu n geinu Niepuu silie. Süu Niepuu kekhrie thashü, kejo va hie kevi kekrie, themia seyie kapreketa, ngukemezhie khakeshücie, theja die bu n kezie pie, kijü mhodzü kezha ki shü, kezei nu rühouketuoko mo, bu n geinu Niepuu silie. Thenu kemezhieketuoko, kerüli pie tsütuo vüya, puo bu metsa kemoko ki, kechacie kerei khashüte, theja die bu n kezie pie, kijü mhodzü kezha ki shü, kezei nu rühouketuoko mo, bu n geinu Niepuu silie. Balie. Thank you, Khedi Baptist Higher Secondary School family, for your presence and blessing us through songs and recitation. May the good Lord bless you and continue to use you for His glory. Thank you, teachers and staff of KBHSS, for your tireless effort, for your contribution towards our school ministry, shaping and molding our children. May the good Lord bless you all. Tsiedo ki ketsokeshü Enoli Rüle Liezietsu mu Enoli Vilhoutuonuo Mere. Nie kehoupuorei mhatho pie nie pesekeshü nu nie nei sie di zhapu chükeshü pete pezie. Niepuu kerüsuo rhu di vor di uko keze kekrotho di Niepuu zhapu chükelie pete mho gei Kepenuopfü bu japie peteko tsüphreshükelieu chü thienyü. Uko tsie keze thekha kechau chülietatuo mu thekha kecha teiu nu uko Niepuu die nunu u rüchükelie sü se di Niepuu ze kerüchülie, Niepuu thezie shü, siro uko leshüki la kephrünuoko la mu u kepethamiako süko sü la rei Kepenuopfü thezie shü mu u nounyüko se di Niepuu ze kerüchülie sidi kehou bu tsikelie chütuo we. N pezie we Niepuu, no puotei kevi hau pie hieko ketsü. Teisozha hau nu hieko bu no japie n kehou chüshü di, hieko bu puorhi kekreikecü nunu n zhapu chüliekevi no n theja pie n kehou chükeshü, thie leshüki Hau nunu hieko bu n zapu chülie vorkezhü hako la hieko kethezie pie n tsüyawe. Teisozha hauha ze di hieko bu, uko va rükra lashüliekevi, uko la kecha chüliekevi, hieko keze kere di n zapu chüzhüyakezha hieko bu hakoha rükra kesa di n thezie laliekevi, puotei hauha la hieko kethezie pie n tsüyawe. Kephrünuoko vor di hanu ha phrükecü pete, no japie tsü di n nuonuo hakoha bu nu n kekhrie n kevi silie di, u kelhou nu no pie u Niepuu chü, mu n nuonuo chü di, n zhou nu n khrie pfü di lhou voliekevi no n theja pie, Niepuu kephrünuoko mia puo kecü rei tsüshükelie chücie. Siro, kepethamiako mu puorhi kekreikecü nunu leshükiu nu kekhruohi kekhoyakeba pete, hieko süko süla rei kethezie pie n tsüyawe. No japie u tsü di u bu mhaphruo ngukelie, n theja ngukelie hakoha se di, zhapu mhatho hau nu keze kere di mhachü vorliekezhü hakoha la, hieko kethezie pie n tsüya, no ja phipie uko tsüsashükelie chücie. Siro keze kere di n zhapu chüsa kevo nu, no n theja pie, Niepuu zhapu hako mho gei shüshükelie chücie. Tsiedo kerüsuo tei hau nu, nuonuoko n mengu di, n pfhü kevor pete, no japie peteko tsüphreshükelie chücie. N pfhe n die kerünyü nu, hieko keze kepekro kekrothokelie nu, zhapu kekreikecü nunu n zhapu chükelie pete mho gei rei, no japie nuonuoko mia puo kecü tsüphreshükelie chücie. No japie hieko tsü di, hieko bu n kevor ketso hai di, keze di n zhapu chü baliekevi, no n theja pie n kehou tsükeshü tuoi di, no japie n kehou tsü, japie hieko mia puo kecü tsü di, hieko bu n theja se di lhou, n kevi nu lhou di, n za chü kemeyie ba n kevor tsoliekevi no n theja pie n kehou tsüshükelie chücie. Hieko mhatho chükelieko la kethezie pie n tsüya, kekho ketse cha kekreikecü nu la vota rei, n kekhrie ngukemezhie thejau bu peteko ze phretuokelieu chücie. Jisu a rhakelie za nu chashüya we. Amen.